Sentong, shimri, shitibo shiaru ama do, kü nem iba ya agütsüogo, tenur tia ka dang dang pelar. Sentong nung Doctor Senep Yimchen, pa Mokokchung town nung posting lir, saka Mangyu nunger ajungbena asüng emergency süngsü mungdang lir. Anungji tebur ta shibo ajak tur, Dimapur nung kü kisüng dang nünga lir, aser kü nem iba maongka agütsü nung, kaket zülur tenur tia la dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Mapang ya asenok ajaki senti ta meteta lir. Anungji mapang shitak nung aotsü, sentong nung temelenshi ka lir. Sarasademer külen sia kanga yiri sarasademtsü, kaket zülur nungi la kechi tashitsü lir, aji shir külen, kaket sayaba mapang Wapong Temjentoi, IAS, Chief Secretary, pai salaba ji salatsür külen, idaki Reverend Aiwati, Senior Pastor, Dimapur Ao Baptist Arogo, pai kaket meshiteta sarasademtsü, iba sülen asen lenir, Chief Secretary, Ola Temjen, pai pa mapang agitsü. Aser ibaji sür külen dang, ano asen Senator Reverend Wati, pezübaji nung deacon board meeting lir, pa chairman asütsü ali nung, Senator tembang ako memetettsü ako, saka pai kaket meshiteta sarasademer külen pa nem yimli agütsütsü. Ibaji asen leniri agir külen osemu koba lir, K. Temjen, Imo zülur, Tiremim aser Wapong Yeo Chuba Lepzük Jamir, Kohima, tena agiba sülen idaki ano sentong nung ka insert sa lir, Wapong Yeo Wati Jamir, President, Ao Senso Telongjem, minute 3 ta pa nem agütsütsü, aser sentongji ni ashir Reverend Doctor T. Alamer, Missionary ta aotsü. Asenok ajaki meteta tatsü, sentong ya temer külen asenok ajak nem chiyongtsü ka nung jungar nema lir, nai meji ora tao nung sentep lima benser. Anungji sentong temer külen, iba nung shilem agitsü, kaket indang mashidang temer külen idakji counter ka lir, kima nungji, lobby nungji, kaket jenjang 70 lir, saka 60 agi, tanü iba nungji perirang aotsü. Metsü meshia onera washroom, wagi left jagi aonung tetsür tebur perirang lir, anungji nenok awa shinera iba facility yamshitsü asoshi mepishia metetdaktsür. Sentong nung, sentong ya aika adoka mali, nenok magütsür saka sentong tang zünga shiba tejang lir, anungji iba sentong nung Tsüngremer tatema tenzü asoshi, Wapong Siakang Aier, Evangelist, IAF, tang lenir nem mama. Yamaji nisungtemi nenok mapa tajung ngua. Tenzükshidi. Yamaji nisungtemi nenok mapa tajung ngua, kotak nung aliba nenok tebu sentsü wangshidaktsütsü asoshi, parnok madang nenok tesang waji jungkai adokdakjang. Ibai Tsüngrem o lir. Inyakba mapa den tapet, iba Tsüngrem o jagi telok ajak moajang. Sarasademdi. Temeshi, temeshi, temeshi takoksang, tematiba Kibur Tsüngrem, meimchir taküm, na mesükba nung yanglu, aser na amai alitsü nai temulaba agütsü. Item meimchir taküm, inyaksangshi, sobaliba, shisa taküm ama aika, jungkai adokba oki angur, aser item ajakji na temeshiba sentsüwangshi asoshi dang lir. Tanü yangi Galatia laishibai iba kaket zülua ya sayaba mapang, tesentepertem, koi naka jaokogo, nai melaba tashi anemalia arutetbaji, na sentsüwangshi asoshi lir, aser item ajakji na tematiba temoatsü meyong. Iba mapa tulu inyaktsü senteptettsüsa nai yangi taba arogo, renema ta aser iba tebur tajung kin ya nai pelaogo. Ya asoshi na nem tenüngsang tulu agütsür, aser yamaji nai iba arogo ano tali nai ajungketa amshiang, na tematiba temoatsü agi nai akümbangang ma. Nagaland government secretary ajanga, aser ang yangi missionary Reverend Alamern Meseka, aser tejaokertem tongti nisung koi naka lir. Ajak madak, na tematiba taochi temoatsü agi akümbanga nai mapa inyaktsü, nai semdangba jungkai adokdaktsütsü ali nungji, itemji na taochi sentsüwangshi asoshi lirajang. Telusang Kibur Tsüngrem, iba kaket zülutettsüsa, nai ano yangi tongtibangsa, oba jala tiala nai amshiogo, nisung shia nem sempet balala agütsü nungji, la taküm shisatsü amshia, la teratet tangatet, ajemalu shisatsü, teyakyak shisatsü ajanga, nai koba kaket zülutetdaktsüogo, iba shia na sentsüwangshi asoshi dang lir. Meimchir konang kecha mali, saka sa konang tatoshi ajunga na meyong. Saka shirnoki koba mapa asoshi nai amshitsü mulunga liasü, yamaji dang nai item mera taket mapa nung nai amshi nung, kümtetba Khrista Yisu taochi tenüng nung tenüngsang tulu agütsür. O tematiba Kibur Tsüngrem, yangi ano lokti balala nungi shilem agitsü asoshi, tongti tejaokertem rongnung züngsem ka ama, nai iba sentong nung atentsü arudaktsübaji ya, na temeim ta onoki tenüngsang tulu agütsür. Telusang Kibur Tsüngrem, yangi nisung koi naka külemi lokjemer, iba sentong agitsü asoshi, ajemalua mena lir, onok ajak temoatsü tulu ngutettsüsa, na Tanela Temeshi aini akümbangang, kecha timtem meim prong malitsü, temdang tsüngdang kecha malitsü, ka nungi ka, tatong arua, tatong sen mapatemji, tajungtiba inyaka otettsüsa, na Tanela Temeshi ania, yangi Kibuba, iba sentong azüka arudakjangma. Tanela Temeshi tatenba nung, yangi nisung koi naka mena lir, temoatsü ngutettsüsa, shilem agirtem ajak nai Tanela ain nung amshiang. Kibuba, shirnokisa, na taochi sentong shisatsü agütsüba ajanga, koba tebang lapoka shitir, na o tenangzükba ama, kotak nung aliba Tebu Tanela ajanga nenok tebang ajanga jembitsü ta asünungji, item ajakji na taochi Tanelai bendanga agiang. Na leniba, na taochi temoatsü tulu arung, aser iba lokti maparen tiptema inyakdang, ajakji na temeshiba sentsüwangshi asoshi lidakjang ta. Ajak takoksang Khrista Yisu taochi tenüng nung tashi meshia sarasademer na mulungsang. Amen. Kaket zülur, tenur tialai jokba ama, asen tongti aser surwar nung tongti, Temjen Toi, IAS, Chief Secretary, aser ano iba den Sia Kanga Aier, sentong nung aliba ama, K. Temjen Jamir, Imo Zülur Chairman, Yelchua Lapzük Jamir, Reverend Doctor T. Alemern, Missionary Reverend Aiwati, aser ano idaki Ao Senso Telongjang President Yelwati Jamir yir külen tsübong kroksanger, President tem, aser neden külemi inyakertem, Dimapur oatsü, Ao Kaketshir Mungdang, Ao Kaketshir Telongjem Dimapur, Ao Lanur Telongjem Dimapur, Dimapur Mamunung Senso Telongjem, Mamunung Kaketshir Dimapur agüja. Ya tongtibang, aser alima asoshi nüngdak ta nai angateta, senti mapang agütsü nung, kaket zülur tenüng nung, asenok ajak dang, pela agizükba metetdaktsür, tenüng mashisemba, saka idaki Aor, Dimapur nung tenüng alirbo, takotet, item ya tekola purtem, aser nenok personality, oda capacity balala nungi jago, nenok tangatetba tajung asoshi kanga pelar ta mezüngbuba nung iba tepelaba o shisemer. Asenoki sentong dangi arudi, tang iba mapang kaket zülur Miss Tiala Imchen nem mapang agütsür. Tanü kaket sayatsür asen lenir Wapong Temjentoi anir tenla balala nung lenirtem, osang benertem, tsürabur tajungtem, aser well wishers tem, tamasa nenok ajak arutetba atema pelaba metetdaktsür. Tanü asenok den sayatsü aliba kaket tenüngji Ao Pioneers taküm otsü, Biography of the Ao Pioneers. Iba kaket nung pioneer 25 taküm otsü angutsü. Parnok 25 rongnungji nisung pezübo taküm lir. Aser parnokji Reverend Doctor Noksangla, Reverend Doctor Alamern, pai tanü asenok den jembitsü, Doctor E.C. Jamir, pa nung takar aliba ajanga tanü marutet, aser tanü busangji Doctor Sengkalong, shiba America nung lir. Tebutsü tena tia nenok tarur ajak dang salem shiokba metetdaktsür. Iba kaket tenüng Pioneer ojang ya asen oshi nung mezüngpur ta meyipa amshitsü koka lir, saka English ojang karbo asen oshi ama asenok ajaki kanga sakua metetba ojang lir. Item rongnung Pioneer ojang ya ajaki metetba ojang ka süba agi, yamaji dang iba kaket nung amshiogo. Iba kaket nung Pioneer 25ji kar tsüngji walunirtem, kar samanirtem, kar tanela nung kinketertem, kar yimten yimsüsürtem, kar tamang walunir, kar sanir aser obentanger ta parnok ajak tongtibang lenla balala nung, tasütai nüngtugu lenir kaka liasüba iba kaket nung angutsü. Kechi agi ni motivate sür iba kaket ya zülu iba indang külen kar. 2017 July ita nung ni kaket punguba sayaba, sayar külen kü mulung nung jangraba onük kar liasü. Item rongnungji koba zülutsü, koba onük zülutsü ta bilema aliba mapang asen Aor yimtsü yimbu kari parnok alidak yimtsüng balala nungi asen Aor lenla balala nung tongtibang mezüngburtem, pioneertem taküm otsü zülutsü ajungshia liasü. Saka ni parnok dang pioneer karbo pei taküm otsü kar taji tanga onük ang zülutsü ta langzü, idangji parnoki aji pei jurila kaket kaka saka ne dang züludaktsünüba yabo nai parnok ajak otsü bushia bendener kaket ka nung külemi zülur ayu nungbo asen Ao kin otsü mesamai taküm alitsü. Kechiba süra nenok lanur putoi tesüiba tsüraburtemi pei taküm bendanga agüja Nagalima tasü tia nungi Nechiba dangi anir aruba otsü kar dak alaka aikaji memetet ta shi. Saka ni parnok dang pioneers ajak kaket kati aitsüji tamakoktsü aser iba den pioneer chirtema karbo satukogo, kar mapa nung retired süogo, joko kong kechi nungsa parnok alir memetet. Anungji ni asoshi otsü bendentsüji kanga dang tasak ta shia, ita asemji ka ni kaket kecha mezüluidang, lir külen tatem nung tambur ya shiba anga odang sülugi ta lemtet. Saka nisung 25 taküm otsü dang sülugi, kechiba süra kaketji kangasa temelem asütsü. Ajia, kaket tulu asütsüji ta telemtetbaji agi aser iba anogoji 2017 November ita 21 nü liasü. joko tasüngnü November 22nd nungi ni research tenzüka züluyonga arudang, aonung kunda 34 mejanga amangi sangwa küma, Nagalima tesem balala nung jaja, otsü bendena arudang, ita 14 mapang agi aser taküm 2019 January nung zülutsüba renemer kaket menüngdak agütsü aser taonung ya ibaji sayutsüba asenok ajak sendena lir. Yangi tasüngertemi iba kaket nung pioneer 25 sequence ji, tambusang nungi tenzüker tatongi tarensena tanübusang Dr. Sengkalong nungtembanga lir. Iba kaket nung pioneer 25 taküm otsü asüngdang, tasüngertemi pei tenük nungi nüktsü alua asüngtsü, aser tesem kar nungbo temena menenetsü, aser ano kar nungbo tetsübu agi tongtonglatsü atua asüngtsü südi. Kechiaser pioneertem otsüji iba kaket nung tesüngmangtsü ka lir. Ni iba kaket züludang aiben kü tenük nungi nüktsü alua züluogo, aser ano kümkümbo tezüludak nung kanga dang aoksa kü column jajaba anener, memeteti par taküm asoshi tenüngsang agüja sarasademba mapang tema denji arogo. Kechiaser research mapang otsü angazükba to lepa lua bilemdanga züludang, otsü nai kü kolok aser mulungsentsü ajak lir züludang, otsüji tanga ni ngua ataloker amai, kü nükladang nung ngua züludang, ni memeteti kümküm tsübur mener aser nüktsü yima liasü. Iba kaket nung tatalokba aika nangoka züluogo. Item rongnung 1960s tetenzüklen, atalokba ka Naga Army tem China aidang Naga Burma boundary, anasa Burma sepaitemi India nunger kuküma arimentanger atar Naga Army Naga Army jenti temrepa kasüter, shirura memeyong, ongken ka dang tur, idakji tasümang ajak nangoka rematoktsü iba sülen küm 50 seyir captain kabo terkakteta asen limai bener aruba otsüji horror movie reprangba amai tesüngmangtsüba liasü. Itemji iba kaket nung Naga Nüjisung Walunir Yimkongmeren otsü nung angutsü. Asen lima nung British yimsüsüba towangwang mapang kaiya metsübui, par tsüngken tsübuba mapang, Ao kaketshir tekabu masüng kati, iba sorkar tamaren yimliji metsübui, pei tasüli meimba agi, kechi temerenshi arudir aruaka Ao Student Conference tanü akim, tenzüktsü ta mulungteter, kanga tasü ta tenzükba indang, iba kaket nung Nokdenlemba ama, Yimkongmeren ama Longridangtetba nunger otsü nung kanga jangja angutsü. Ano, Mokokchung SDO aser asen nisung tebashitemi yimtsüngtem sema aodang aksütsüba, aksü. Kechiaser pari aji nübur dang kanga liasü. Iba jagi yimtsüng tia telungi idaktsüba anema Loksasongi aiben SDO den olangtepba jembiba ama. Semsalepzüng aser Reverend Kijung nungri tsüla yong atena or sayutsüngiba agi, sorkari senji tulu ajiba, kechiaser sorkari asen Naga nungertemji parnok ama nüji mekümdaktsü, tasü tia nungji dang par lar südaktsünüba otsütem yangi angutsü. Iba kaket nung asen tsürabur 25 otsü ya asüngdang American missionarytem Impur nung koma liasü aser pari koda taküm bendanga agüja asen nübur asoshi mapa tajung inep, itemji iba kaket nung kanga jangja angutsü. Pioneertem otsü kodang bushia zülu, parnok ya tesüngmangtsü takümtem liasü. Parnoki nüburtem socially, religiously, politically, economically nüji kümdaktsütsü mechi nung parnok kaket shisatsü bushi, Gagarichu balalai aodang, Yisu yimsü tajung bener kinük kisang ajak leni aodang, pei lima temeten asoshi nokdakdang, parnok tetsüng tesa aser temang nung ariarna, pa telung mesüra, banyan ka semer, tenem, lenden, atang, aser yongrok ajak ajena, jaja, Nagalima atena or, bendang lima Guwahati ama, Shillong ama, Calcutta, Mumbai, tzü matena jahaz nung tayimtsü makaba mapang, ita pungu trok jua or, kodanga majemokdangba tesem tasem bushia aodang, lenmang nung, lenmang sayur mali, tesüngmangtsüka shi nung, pelemba dang masü, shisabulu, tokrong, alashi tia jenti ajanga or, kaket shisatsü tarok angazüker, bendang li nungji, par asüngba degree yari, ita sen tuluji alitsüba maongka jenti ngua basa, pari aji menükshi, kechiaser par dak pei lima meimba tanela tarongba liasü. Anungji pei lima tasü jenjang, shiruru den tepela maliba asen nüburtem tenük lapoktsütsü mechi nung, par menden tajung maongkaji makayoi tasü limai shilanga pei lima yangertsü yongya. Pioneer dak aketba tenükshitsü aser tongtibang chakla ka, ni iba kaket züludang bushitetbaji, pei kecha takoksa parnoki arema, tulur menden, maongka tajung, India parnoki menükshi, mesüra makisüki, tesayur mapa alar küma inangba angu. Tesülen parnok, sokar yimsüsüba menden tulu nung menakasa, pioneer shinga tesayur minükdangba-bo mali. Mesüngbuba Nagaland Chief Minister P. Shiloh aojia, Chief Minister minükdang tamasa par yimdak school tesayur inakba pa otsü nungji angutsü. Meyongnokja shiba par mapang asen aorong nung tulutiba asüngba pei graduate liasü. Sorkari pa asüngba yari tulur menden agüja kasa pai aji kisük. Pei limai meyipa arur alar küma pei nübur sayutepa ama mapa tajungji asenoki kong angutsü. Tanü Dimapur litsü, Nagaland nung tensema aliba ya, asen tsürabur, ti aliba yimti nungri kanga meranga, tasü ta, pur metemer, metemsür den kangtepa nungsen jenti arema, pei lima nübur meimba agi jembisükba mapa tajung lir. Ano yajen ayir shiba Nagaland nung mezüngbuba Education Director sab liasü. Pa DIS inyakba mapang tanü amai gari lenmang maka. Ko bener anir ketsü ka nung süleper nema bener. Iba den lenmang nung ajitsü jidem nema bener. Amang nung tesangwa ayatsü asoshi milem ka lenoka bener tetsüngi Nagalima yimtsüngtem sema jaja nübur tenük lapoktsüba mapa tajungji asen nüburi amatekti ma. Ibai tanü putu nung alirtemi, talisa tulurtemi tila küma nübur tenzüktsü pioneer dang angazüktsüla. Tatem nung, iba kaket nung pioneertem otsü züludang, ni kü sasa, ni kecha memetet ta tashi bilema arogo. Ni amanger, tasangertemi, iba kaket süngyonga aodang, pei sasa dang ajemalua akümtsü. Ao kin asoshi, iba Ao pioneer taküm otsü kaket ya, X-ray agiba machine, kobai asen temang nung, tashidak balala keta aliba tuteta sayur, iba amaji pei tashidak putetba ajanga asen lima shirangba nungi taneptsü anguba kaket ka südakjang ni ta sarasadema kü oatemer, Tsüngremi iba kaket asanger ajak moajang. Thank you. Kanga dang rajema reading agütsübo, Tsüngremi kaket zülur dang maneni moajang, asenoki tamalen ashiba ama kaket sayaba mapangji tama agidi, asen tongti lenir Wapong Temjentoi IAS, sir nai dagi narutsü, aser Reverend Aiwati Jamir, Pastor, asen leniri kaket salatsür külen, sanükri meshiteta sarasademtsü, iba sülen ano tongti leniri pa mapa agitsü asoshi mepishi. Temoatsüba takoksa kodaker Tsüngrem. Ne tesüngmangtsü temoatsü tulu tanü ozü aor nem asoshi, yangi ne kilitsür tia la ajanga onok koba agütsür. Ibai onok asoshi rongsen tulu ta onok ya agizüker. Ozü Naga nunger nem asoshi nai lenir tajung jenti ozü aor onok ya nokdaktsü. Aser Kibuba, parnoki inyakba tesüngmangtsü mapatem, tebang o agi tera angashiba dak alaker, onoki memeteti aru, saka yangi he Kibuba Ao pioneers taküm otsü, parnok nisung 25 indang. Yangi Kibuba ne kilitsüri koba onok asoshi zülutsür, ya asoshi ne tenüng asanger. Kibuba koba onok ken nung kena kaket agütsüogo. Iba kaket ya ozü aortem asoshi tenük lapokdak kaket ka asütsü. Aser Kibuba ibai azüngdak onok taküm meyipa reprangshiba kaket ka asütsü. Aser Kibuba iba kaket nung ozü lenirtem taküm otsü azüngdak onok asoshi angazüka. Kibuba taküm Tsüngrem onoki ya parnok mesüka inyaktsü asoshi tenangzükba ayuba mapang asütsü. Tsüngrem nai iba kaket ajanga mapa inyakang ta ne ken nung benanga adoktsür. Tanü koda onok ken nung iba kaket arur, item ozü lenirtem mesüka ano Aoli lanur rongnungi lenir tajung jenti arutsü. Iba kaket ajanga nai ajungmesüdakjang ta sarasademer. Shirnok ketisa iba kaket otir, shirnokisa ibai züngtir, temoatsü mungi malitsü, saka temoatsü nguadang, tajangzük nguadang, taküm melenshiba, aser taküm tejangleni aoba, alima asoshi, aser na asoshi benanga inyaktsü asoshi, Kibuba taküm Tsüngrem oba lesson agiba kaket ta ibai asütsü na yara. Adianungji shibai iba kaket züluogo, Kibuba nai la taküm ano maneni ajungketa. Tsüngrem ozü aortem asoshi, aser Naga nungertem asoshi, aser nüburtem aika asoshi, Kibuba la contribution tajung agütsütettsü, nai ano la taküm ajungketa moajang. Iba kaket tajung asoshi ne nem tenüngsang agüja. Meshiteta, nüburtem aika asoshi nai iba kaket tajung agüjang sarasademer, oba nem mulungsang. Amen. Ao pioneer taküm otsü kaket mesüngbuba kabi ni asen lenir, asen kaket sayatsür nem ibai agütsür. Temeim sentong lenir, aser yangi temeim ka zülur yala Yangchen, par kinunger, aser kaket otsü nung aliba, kisung 25 kinungertem karbo arua litsü ta ni amanger, ajak dang. Aser yangi Dimapur nung Ao sentsü telongjem President Pioneer lemsen tajungtem, tsükong trok sanger, tsükong trok ongdang nungi, osang ka zülur, osang ka balala nungi shinoksa arogo, aser yangi sentepa lirtem ajak. Tamasa ajak dang temeim salem metetdaktsür. Tanü iba ama sentong tajung ka nung shilem ka agitettsüsa kü nem mapang agütsüba atema kanga dang pelar. Ao pioneer taküm otsü kaket ya tang aser tarutsü mapang ajak atema tongtibang kaket ka asütsü ta ni bilemer. Aser iba kaket azüngba ajanga tanü aser teti asoshi tajungshiba aser tayongzükba aikati ngutettsü ta ni amanger. Iba ama kaket ka zülutetba atema tamasa tezülur Tiala Yangchen nem congratulations aser tepela metetdaktsür. Lai joko lai ashiba ama kaket trokbuba adoker, aser item rongnung iba kaket ya tajung rongnung ka asütsü ta ni amanger. Tadak zülutsü sempet tulu amshiteta nüburtem tenzükba mapa nung shilem tulu agitetba asoshi kanga dang pelar. Lai maneni la sempet tajung amshia ano kaket aika zülutsü ajungshir. Kümter tejaklen Laishiba aser Lai tesayuba sayutsüngi o kar dak alaka, Ao oshi nung züluba kaket aikabo maliasü. Saka taoba küm ishika tsüngda nung Ao kaket aika adokba newspaper aser osang balala ajanga angashidang kanga pelar. Iba yagi asenok Aortem kaket kenu nung nungdang masü, saka tangatetba aser tebilemdangba nung maneni tejakleni odar ta sayur. Kechiaser kaket kenu nung ainbaji tasüngtet aser tangatetba lokti, a tolerant and civilized society ka küma ainba temaitsü nung tongtibang ka lir. Talisa tanü kaket zülur T.R. Imchen ama lanurtem aikati pei oshi nung kaket züluba angudang kanga pelar repranger. Küm ishika tejaklen asen Chief Minister Rio-bai Nagaland nung district balala ajak nem tenüng agütsüba asenok ajak yimteta lir. Green District, mesüra Mineral District ta, Land of Ang, Land of Culture ta aika agüja liasü aser Mokokchung District dang Land of Fashion and Music ta agütsü. Tangar district ajaki hao ta agizük. Saka asenok Aori aji magizükteti Land of Pioneers ta angajatsü takangba agütsü. Aori meshiba ama Land of Pioneers ta melenogo aser aji kanga tapet. Kechiyong Naga nunger rongnung Aorji samanir, pioneer ta asenoki aser tangar kiti jembir. Kechiba Aorji samanir, pioneer, aji tantsür tangpurtemi metettsü südi. Saka tanü lanurtemi timbai memetet, kari mezüng Chief Minister baji T. Shilu Ao, mesüra Dr. T. Ao, mezüng Indian Olympic football captain ta angashia meteta alitsü akok. Saka mezüng tamanger Supongmeren, mesüra mezüng Reverend Ordained Minister, Reverend Supongwati, aser ano mezüng züngteter, aser mapa balala nung mezüng tamaser aser lenir aika indang mangashi dangi alitsü. Anungji, Aor samanir tongtibang aika taküm otsü benena zülur kaket küma adoktetbaji Aor ajak atema rongsen tulu tepelatsü aser tangazükdak dang masü saka tajungshiba aser tayongzükba tulu asütsü. Iba kaket ya asen Aortem asoshi tangazükba, tajungshiba aser tayongzükba tulu asütsü ta ni lepshia shiner. Kechiaser item samanir taküm ajak ya zünga aora timtem sensak tia nungi tenzükaka parnoki Tsüngrem meteta, ajeng malua, ochishia, meranga, maneni inyakba ajanga, par putu aser nübur dang nungi balaka alakteta lenmang tasen yateta aoba takümtem ta angutsü. Ano kanga tongtibang kaji, alemli nungi Aor dak temelenshi agizüktetba aser mangdang yagi yamaji Naga nunger tangari Maoba lenmangi asenoki tama ani ta asenoki angatettsü. Anungji, iba kaket ya asenok Aortemi tia kasangtsü asü kümtsü kuli atema masü, saka ajemalutsü aser Tsüngrem akümtsüba meranga inyaktsü, tatishitsü, bushitsü aser lokti aser nübur atema bendanga agüja tenzüker tajungtem mi pa bilemtettsü nükjidong nung azüngtsü ayongzüker. Talisa lanurtemi iba kaket nungi Aorji kechiba samanir asü angazüktsü nükjidong yur azüngtsü ajungshir. Iba kaket azünger ajak tepela tejangzük aser temoatsü südakjang ta iba Ao Pioneers taküm otsü kaket sayatsür. Tsüngremi asenok nisungtem talidang moajang, asen lima talidang moajang, takok Naga lima, kok na lim. Asen lenir dang kanga pelar maneni sentong dang yarodi, osen o, Wabongki Temjen Jamir, Emo zülur, Tir Meim, pa sülen Yale Chubalepzük Jamir, Kohima, ka ken kanga dagitsü, pa. Kaket zülur, Kiala Imchen, iba kaket Ao Pioneers kaket sayatsübo, asenok Nagaland Chief Secretary Wabong Temjen Toy. Kiala Imcheni tang züluba kaket nung asenok ya ashibo pioneers, samanir, mezüngbur, parnok 25 taküm lir, taküm otsü lir. Item rongnung, tang tashi asenok nem taküm moatsübaji par pezü lir. Obala asen lenir Sejamir, aser America nung, aji kanga nungtoka scientist, aji Senka Longyatem. Taserbo ano yangi ojala Reverend Noksangla, taser yangi ano Reverend Tsüngrem tenzüker Alemeren, Doctor Reverend Alemeren. Par pezü rongnung yangi tena taküm alir ana. Ojala Noksangla aser Doctor Reverend Alemeren tena lir, ibaji tesüngmangtsüka lir. Item rongnung ano aji tanüngbatem, aji asen tsürabur Semsa Lemzüng, Reverend Sebong Wati, Yimkong Meren, Mayang Nokcha, Nokten Lemba, Doctor Yimkong Liba, Reverend L. Kichong, Reverend Longri, Reverend Ayu Temjen, Reverend Taku Sangba, Yimnam Meren, Lok Sasong, Yachin Aier, N.I. Jamir, P. Shilu Ao, Doctor D. Ao, T. Aliba Yimti, Reverend Rikem, Reverend Ivan Wati, Sashi Meren, Tachin Ao, aser tang taküm alirtemji. Parnok dak nungi jangzükba asenok jala jabasotem, semji semnertem, kinungertem, anakabangtem. Asenok asoshi iba ya kanga tesüngmangtsü aser tepelatsü anogo lir. Asenok tsüraburtemi inyakba mapatem bilemteta, asenoka parnok ama alitsü. Asenok dak melangaka, Tsüngremi asenok ajungshitsüsa, yangi asenok kaket zülur. Jala tiala asenok nem moatsü nungji Tsüngrem tenüng asanger, iba mapa tulu inyakba asoshi, aji lanem tenüngsang tulu agütsür. Atangji asenok ajak aji Yisu Khrista dak amanger asünungji, asenoki meteta lir amanger kodang Yisu Khrista tanaben arudir, asenok tsüraburtem shirnok par 25 rongnungi 21 asenok den mali, parnokji asenok nükla dangi arua, Reverend Rikimi anir, Reverend Doctor Ivan Wati anir, shia aru, shi nung shia aru. Taji asenok nükla ya arur aser ano ya mar. Aji saka ibaji matalokdang, tanü iba kaket sayatsüba yagi parnok 21 pronglaji shia arur ama do. Aji tanü asenoki parnok achirur. Atangji parnok taküm otsü indang aser parnoki inyakba indang angashidangji, aji parnok taküm aser parnoki inyakba o tanü asenok tendak Nagaland nung iba ama tensa mapang ka nung asenok liba liro aser asenoki inyakbajibo aji kanga taksüka aser aji kanga tila, kanga insignificant. Asenokbo alima arua malanga tabaji aji teti bilemer. Parnok ya aji kodaser yamai aji asenoka tanü tashi jangratema alitsüsa. Asenok yangi tanü jangratema alibaji, asenok ki tajung nung, gari tajung nung, chiyungtsü tajung chia, süshi tajung agir alibaji, asenoki apa masü, sani bilemer, item pioneers, item tsüraburtem yagi asenok atema azüka yutsüba lir. Iba azüka yutsübaji, item na resources, item nüngdak ajak parnoki bendena yutsüba temji joko takimar asenok, aser karbo agi mako. Item na senmangtemji asenoki senmang amanger külen, asenoki parnok amaji minyakba agi, aji parnoki moatsüba tashi, Aji asenok jajimerbo, joko asenok iba lima nungi parnok ama to pilarbo, asenok jala jabasotem asoshi, asenoki, asenok tsürabur dak nungi amangzüka, aji senmang küma benaruba temoatsüji kechi yutsütsü ta asübaji aji shisabulutsü ka lir. Item tsüraburtem, item lenirtem, taküm otsü indang aji jembidang, aser azüngdang angashidang, parnok dak aliba aji sempettem qualitytem, Tsüngrem ya pelatsüsa, aser asenok atang tashi pela parnok bilemteta nükshia litsüsa aliba sempettem, parnoki parnok asoshi minyak. Parnokji kanga selfless. Parnok asoshi bilema masü saka parnoki tangar asoshi, tangar tajung kümdaktsütsü, tangar kümzüktsü, tangar anisüngdaktsütsü ta asübaji bilema kodang inyak, memeteti parnokji aser asenokji takar kümer liasü. Memeteti asenokji tulur kümer liasü. Tanü asenok parnok den metemdangra bangla, asenokbo parnok amaji masü. Kanga aji ulta, contradictory. Asenokbo asenok ajungdang bilemer, nibo ni agitsüdang bilemer. Saka ni kodang ibaji reprangdang lir, ni agitsü bilema bilema, ni inyaka inyaka, ni tesensaba kümer. Aser adangji Tsüngrem o nung shia angutsü asenoki, nisung karbo tangar tangar indang dang inyaka tangar dang yarir nung pa dang tajungba takarba kümer. Nisung karbo aji pa pa agitsü dang inyaker sür nung paji dang sensakba kümer. Iba mala taküm otsü nung jagi aji asenok chirnurtem, semchir semnurtem, asenok chirtem angazüktsüba nisung tuluka lir. Aser adangji iba mala kaket asenok tsüraburtem labour nungi shia arudaktsür külen, parnok asenok lenir sür külen, asenok ano parnok tsüngsü nung aji jajatsüsa, iba mala kaket tajung adoktetbaji aji asenok atema aser tarutsü asenok lanur putu atema aji temoatsü tajung tulu asütsü. Tsüraburtem dang shia aruba amaji, parnok ayong ayonga dang, lenmang tajung nung, gari tajung nung, chiyungtsü tajung chia jaja tenzüka inyakba masü. Tanü asenok aji kidang joka nung, bathroom nung, aji running water tzü dena tap mesüra aruagi, aji prep züra asang asenok ibaji agitsüba azü masüba putu lir. Tzübu nungi tzü tina pur, tzüshi nung tzü tar adoktsübajibo yutsür. Saka asen tsüraburtem, asenoki otsütemji züngdangra bangla, aji Moreni nungi, Amguri nungi, Tsümalen nungi, kerosene tin apur adogi aji yoka, metsülep bener adogi tokolak nung aji yoka. Item jagi kibong mesüra, par jala jabasotemji züngdakja ta asüba otsü ita lir. Ashiko asenoki tokolak nung ko mebendangba agi, tetsüng agi mejajadangba agi, aya memetetba agi, asenok aji tesensakba, shisa tebuluba, aser temoatsüji takimaba arumer südi, taji bilemer. Azüng zülu aji metet memetetka, Laishiba miba züluba mapatemji aji tesüngmangtsü. Tanü ni küngen pulpit nung nokdakdang, ni Laishiba tukong ka aonung azüngdang, ni tamasa Laishibaji aitsür külendang ya junga memiba, aser ya asünung tajungba asütsü. Tabaji ni tukong ka, olung ka, ojang ka aitsür tenzüker. Ibaji ni kanga mapensa lir. Ibaji ni kanga shisa maka lir. Küm 100 jakdang, asen tsüraburtemi, aji, Laishiba ajunga, iba mala junga meyiper külen asenok nem agütsüba agi, aji asenok nüja. Tanü tashi asenoki item Laishibaji revision oa agi tanaben tasü mena tokoka, parnoki meyipa amaji tajungba meimip. Iba jagi ang asenok aji 2022 nung asenok asen limai aji Khrista nüngsang tajung arur külen küm 150 ajungba 60th centenary amungtsü. Iba tenüng nung jagi asen tsüraburtemi meiper adokba mezüng Laishiba 4 nung. Ibaji 1964 nung adokba iba Laishibaji 60th centenary. Iba tenüng nung iba edition ji ojang ka ta, olung ka ta, tanga melenshia mezüdoki ibaji adoktsü ta na. Item mapatemji aji parnok, Tsüngremi parnok nem apoktsüba tangula, aser parnok nem agütsüba shisatsü agi, aser parnoki koda taküm bendanga agütsür külen, ya ozü nüburtem asoshi tarutsü atema ta bilema, iba meyipzükba nungi, iba publish asüba nungi, iba print asüba nungi, ni sünungkoi ajangzüktsü ta asüba arutsübaji otsü maka. Iba mala bendanga agüja inyakbaji tanü asenok aji temoatsü tulu. Atangji asenok shiba südir, kong südir, asenok jangra tema alibaji, nisung karibo kenü, yamalaji nüken pelem arema, timtem arema, inyakba ajanga lir. Asenoki aji asenok linük tenzükertem, ano talisa aji lenir yongkong mar nunger ama otsüji asenoki züngdangra bangla. Par dokan lapoka yur, par shishiba pai business, pai aba sen agi, Naga National Movement sempong nung iba senji noktsür külen Naga National Movement tashi taiba. Iba malaki tanü asenoki aji parnok jula ajizüka inyaktsü kanga tenüngdaktsü. Aorji pioneers liasü ta masü. Saka tanga asenok Aorji pioneer ta asütsü. Asenok tsüraburtem shirnok pioneers liasü. Parnok juluji ajizüka. Tanü asenok taiba pioneering spirit ji alitsübaji aji kanga nüngdaktsü. Agidang asenok aji tsüraden aoa agi nisung tajung kümdaktsüba amaji, asenok tanü aji society nung, economic nung, political nung, kechi nung südir saka asenoki aji nüburtem dang tamalenser, aji tamapurser, lesson tajung sayua asenoki anitsübaji, ano Nagaland nung pur tuluka nendaka lir. Ibaji mesüra bangla, asenok jangra tema aliba yabo, asenok ni ashiba mato, asenok tsüraburtemi azüka yutsüba ya lir. Asenok tanurtem atema, asenoki tang azüka yutsü. Iba ojagi, aji yangi Tsüngremi moatsüba asenok pioneers tem jala jabaso semir semer anaka bang kinunger ajak dang mesatepar, aser ano maneni kaket zülur nem tenüngsang tulu agütsü. Tsüngremi asenok ajak moajang. Iba sentong nung o lir, yangi kaket sayatsür asen lenir Temjen Toi, IAS, Nagaland Chief Secretary. Kaket zülur Kiala Imchen, pioneer chirtem, semchirtem, aser tejaker. Tsüngremi iba mapang tajungtiba moatsü nung, Tsüngrem nem tenüngsang tulu agütsür, aser kü temeimsang abener. Alima otsü nung, tanü yashi indang otsü ashir, aser tanü indang asüng ya shitsü. Mamatong yimtiba nungi, Noyingketer Wabo, yimti jujang, Kiala, Pungro, Kiala, Wati, Nüklak, par yimjenjar, Zübeseni, yimsüsar wakin, yimsü yimdanglur, Noyingketer sütepa kin, yimjen kinji, kartsür, kika, sübong chir kin, tatendok nungi yimsü yimpong, Lipok Lisang nung, tetangshi, tasütait, ki sama, pongzü sama, ar salu nung, ar lu nung, nokpang maitsü, noksap ta mer rara aruba kin lir parnok, par süyim, aser putipoi, putiren, odanga jenjang maitsü aruba kin nungi laya lir. Aser parnok tenüng asenoki asanger, aser tanü tashi par kin yamaji lir. Otsü tesüner, Tiala Imchen, lai kaket trok tashi iba tanü sayaba zünga trok tashi zülugo. La ya tanur lir, saka aotsü rongnung, kanga tasü tait tetsür ka. Lai züluba rongnung, asenok ajaki nguogo, Aolima nüktsü, kaket ajanga, Naga nunger, taoba küm 65, timtem aruba, tsükchiri tangua mesashiteti, timtem dakji aruba. Tanübo, iba kaket ajanga asenok ajaki metet, Human Rights Headquarter tashi, iba osang nungboka ya, tangar kini Nagalima tali meteta kümogo. La ama, tsüngji tasü tait kaket lenzar, ano metsüjang tajung sütetdakjang ta, Naga nungri, Aori, aser asenoki, aser onoki, aser nia ayimtener. Tang lai aneteta züluba kaket, Ao Pioneers taküm otsü. Itemji kodang asenoki la dang lir. Item tapur, tesüiba parnok 25 dang masü, ano aika lir. Parnokji taoba rongjanger putu, metemjanger putu, mejenjanger putu, aser mopungsanger putu tatembanglen. Parnok putu renung, pusema, atongsema, lia arur roko, tongma ka lir. Parnokji kodang arbangdang lir, parnok mesükbaji, atonütsük, nüngja peti, tangar jamesülu, tangari parnok akaya muteter, tangar parnok akaya dang parnok dak tetsüng metsür, jamesülu, tajung nung parnok 25ji. Aser ashitsü agi parnokji, Shining Stars of Nagaland, parnok ya, the living gems for younger generations. Ni aji shiteter. Parnok otsüji kodang la dang lir. Parnoki hok atener milanga pur, parnok 25 jagi, aser tangar azüng lir. Mayanglen sür, tamangba yimsü, tang asenok Yisu Khrista osang ji lir, aji tangiter, aji noktanga, atsü telung jagi tangar maitdaktsü, tamangba yimsü nung, the defender of faith, asenok amangba yimsü ya, tanü tashi parnok yaji atsübanger aru, aser tanga atsübanga lir. Septsülen, tentsülen, ajak parnoki Aor tenük lapoktsü. Yimsü yimpongren, sobalibaren, rongsenren, kaket shisatsüren, kaket zülua shiama, tesangwa lenmang tuyua parnoki len pipoka, lem pipok, toktsür, tanü iba süngjangji, asenok ajaki Ao. Par putu tensa nung, par putu tensaji, taoba rongjanger metemjanger, mejenjanger putu ta shiji kodang arbang lir. Noknaru bushiba mapang, toktepba mapang, takar sübutsü agi raktepba mapang, taka tait agi toktepba mapang, kika süji agi toktepba mapang, alulem agi, alu ya, nguya sübong piteta, sübong achiba, putu, parnok liasü. Aser iba sülenji, takar ki sür, kilang sür, takar ki nung zülu tapensa zülur, anünga bongwi, lema lema zepta ki sübanger, ana mongwi, aliba putu, aser süchiba, mulung süngsüng, süngsüng agi, kima yimtong senütsü mejungi, lempoka aotsü mejungi, süngsüng agi azüngbanger aliba putu, taka agi toktepba mapang liasü. Aser mangku, yimrong nung mangku sünga metar ajaki toktepba. putu liasü. Saka parnoki aji toktsü. Parnoki item konang tesülen toktsü. Aser tebu techir Yisu Khrista tanela, aser Tanela Temeshi dak amendaker, aser idakji rangloker, parnoki tarutsü putu aben, lanur putu sen asoshi, khuret aremer, parnok ken shiushir, walu atenshir, pok tenshir, nokperteter, arung midong apur, tarutsü nükla tulu yur, putu sa putu küm 30, aso sa aso küm 100 agitsüba, techir, semchir, puyin, tzüyin, pezüben semchir tashi, mashima ya agitsüba tanü parnoki inyaktsü. Otsülemer, Kongur Tiala Imjeni, iba nüngshi kaket, Aor Samanir, Aor Namaser, item taküm senki senrep nang tenutsü, züluba kaket zünga aodang. Tzüyim telung nung, aji asenok nung liasü, tzüyim telung nung, sentilong bushirtemi, sentilong bushi ama, iba otem, item otem, lirem o, aser nüngshi maka aika ajangshitsü meimler. Aser item otsü nang, lai süngzakap nung ajena toktsü nung, iba mangiyetsü senrepa maoba ama, tarutsü nung, asenok Aori, tangar Hindu nunger, tangar Muslim nunger, tangar kin, noiketer, walunir otsü mezüngi, itemji pinyua mezüngi, asen lenirtem, tang kaket nung shilok lir, anu aika lir, itemji zülutsü, aser parnok nisung taküm otsü, school, aser college nung, azüng nung, aser azüngtsüji yimdang yarur. Aser iba senti kaket nükong lanur nem toktsü nung, Mongyen kaket zülur, Imjinlar, Alangzalar, Tiala Imjin dang, kanga dang pelaba, aser enjana pelaba, tanü ji ni lepsatur. Tatem nung, lanua sensor, yipru mopung, tulu arudang, shinokpak, tanü janger akümdong asütsüba. Aser nok arungshidak longzük asütsü. Tang parnok taküm alir, par pungu ano lir, par pezü ano lir. The Living Legends ta ni genre number ka nung, Wapong, Senayangba Nangong, azüngketer yimsüsür walunir Dr. Isijan. Tanabuba nung, Wapong, Temendanglok, tsürabur tangshiba ta pa dang aja. Pa Nangong, Tsüngrem o nung nongyingketer, Lai Putir Ajemer, Reverend Dr. Alemer. Tasembuba nung, Wapong, Takokdongba Nangong, America Men of Science, Dr. Sengka, Dr. D. Yaten, Sengka Yaten. America nung lir, tazüngbuba nung, asen tsürabur, Wapong, Lanumer Nerjala, Sangru Jungla, Shisa Takala, Reverend Dr. Noksangla, parnok, ano arishi talangka tokjang ta, asenok lanurtemi sarasademer. Iba kaketji kodang reprangdangdir, mapang shitak nung, menur ama bilemer, Tsüngrem osang arur, küm 140 ka koba lir, azüng zülu arur yamaji tain lir, saka tanang iba kakettem oshia züluteter, tezülur aika dang lir, Aoshi, shipti sashama, Ao kaket nung paper aika toktar, kanga dang tejak leni aoba mapang, iba kasa mapang nung, sükma mapang nung, süngti luyang apong ya tua mado, iba kaket ajanga, Naga lima, Ao lima, Dimapur lima, Kohima lima, ajak iba kaket yagi, yabangjang ni ta sarasadema, iba oji, kü o tembangi benaru, amen. Kokdali. Saka süngdong nung meliaka, kanga dang tongtibang ta bilem nung, Dimapur lendong nung Aor tebuti Ao Senso Telongjem President, Ihowa T. Jamir nem, mapang minute 3. Chokajang ayar asünung anang aliba, tejembiri mapang tsürabur ya washia kitsü asoshi mepishir. Temeim Pastor, Reverend Lima Jangir, Chief Secretary, aser Ao Pioneer dak motsü zülur, Tiala Yimjen, koi nunga senla lir, Dimapur yimdong aliba, Aor kibong Mirjang Tishi tenüng nung minute 3 magazü nung, porang miliaka kanga dang pelasü nokdaker. Aser Tiala Yimjeni züluba tenüng nung ASTD office nungi ajak dangi Tsüngrem tenüng salem benzüa arur. Lai züluba kaket trok zülugo ta angashir, ni ka azüng aji Ao lima noktsü. Anaben tashi züngogo, lesson ka nguogo, aser yangji Aor melenshitsü, Aor lesson agitsü aika lir ta tenüngsang agütsür. Tang koba Ao Pioneer taküm otsü zülugo, idaki parnok pioneertem 25 nungjagi asenok lesson aika angutsü. Anungji item kaket azüngba ajanga asen Ao lima melenshiba mapang ka sadakjang ni ta Tsüngrem dang sarasadema ni sangdonger. Ka zülur kati yamai ashi, kü kolok shisatsü, aser kü mapang rongsen ajak indoka ni kaket züluba ya, kü nija agitsü mejinung masü saka nübur ajangaktsü asoshi zülur ta ashi. Yamaji lai kanga dang shisatsü aika indoka nübur indoka züluba asoshi la nung tenüngsang tulu agütsür. Oka shisendi, asen Aortemi kaket ya azüngtsü kanga interest magir. Iba jagi kaket zülur discourage asür. Anungji arung, tao nung nokongdang, kü den meintepa tsükong trok nungi president arua lir. Aser yangi yimsüngbo tajung aika lir. Anungji asenoki kaket azüngtsü interest agidi, asenoki sangdongdi, kodang asenoki kaket jangratema azüngdir idangji tezülurtem encourage asür. Aser parnoki ano kaket züluna züluna zülutsü aser iba jagi alima melenshidaktsütsü. Anungji tarutsü nükla nung asen Ao lima melenshiner asenoki kaket jangratema züngdi, aser shirnoki zülur parnok asenoki moatsüdi. Aji Aor tayongzükba. Tsüngremi ka zülur taküm alima moajang. Maneni, idaki pioneer rongnung, tsürabur, Reverend Doctor T. Alamer missionary na lir, sentong nung aliba ama, pai shinaba, ashitsü asoshi mapang. Temeim menden, kar zülur na, Tiala Yimjen, aser adianu. Iba yimli ya tenüng kanga pela noktaker, saka mapang alangtsü ni zülua aliba tidang zünga shidi. Putu ajak nung kaket zülur temidang alima ya melenshidakja aru. Anungji kaket zülurtemji alima tejakleni anirtem lia. Drivertemji kaket zülurtemji lia. Aji saka tejangraba, akaba, kisüng jagibo, kaket zülutsüji tamakoktsü. Meimchir, tonglok yabo, maloktet odang teimtsüsang. Odang nisung tashi tesagi nangbo, maloktetba teimtsüsang ama lia. Ano ibai tashi manga azü, alena mayuba, sengjema malitetba, anrama lia. Anungji, ibaji mazük tashi, kechi koma ka merangji meranga ta, kaket kaji adokdaktsü ta nungi, tzü mesüra aruba, pipeline mesüra. Nisung laksa laki jemaka, mejemba sadang, iba fight ajanga di, yimten dang yimten. Tanü wano, iba tekolak ya dang, azü petra wanga, tang wire, power house nungi insulated wire ajanga power to mesanger aru. Asüba power ajangaji kechi yangne inyak takok sa. Iba power, iba na insulated wire saki benaruba power to lia. Anungji, asenoki dang, iba tekolak ya, tang shishia, azük tetrabangla, alima kin tem masü shi, putu kazang masü, putu aika asoshi, oda inyaktettsübaji lir. Ano ajidang masü, iba tekolak ya dang azüktet nung, iba microphone yagi tala nung alirmi angashitesa. Olaji jangja jangja dang, na, atoktsü ya lir. Anungji, kini kisa nung alir, tolo otettsüsa temoatsüji, iba telok ajangaji moatsütsü akok. Anungji Tsüngrem tenüng anang asanger. Anungji asenoki iba tekolak teyimtsüsang ama odang mesüngtemtetbaji azüoktsü. Tashi manga azü alena yutsü, aser kechi temoatsütem, nüburtem asoshi nungdaker, putu ka asoshi masü, yedi asoshi nungdaker, ibaji ya ajanga, aji agütsütettsü, anungji kaket zülur nem asenoki tenüngsang tulu agütsü. Idaki tiala yimten, la ajanga, imama Tsüngrem taochi ajanga, la sasa discipline se, nebu, lanur jenti atema, kechi mapa tajung inyaktettsüogo, ya atema Tsüngrem tenüng kanga asanger. Aser Tsüngremi la teni koa asoshi ano temoatsü ayong sama ta asenoki sa asana. Saka idaki government aser lokti tenet ajaki asayarjang, tonga asayarjang nangbo trophy na tembu agütsü. Aser ano sepaitem, temerangertem ama, tonga inyaktettsübo toma agütsü. Ano government nunga mapa tonga inyaktettsütem award agütsü. Sabangla, kaket zülurtem atema trophy kar aliasü, tokma kar aliasü, award kar aliasü. Aji shisadangtsü mapang tongo ni ta, ibaji ta, ita bilemba ta shidang, aser idaki kaket zülur, ya la yimten. Maneni, teni boss ki moajang, amshiang, ta dang sarasadema, anana, ta ni moajang. Tang October, July nung ya, ola ya jungtsü, aser tang tsükila, ojala, noksangla, shiba sendenir, March asem nungdo, küm 92 jungogo ya. 93 years ayaubo sendaba lir rongnung la tantsü tila asütsü. Ni melep züngo kar shir külen mulung neno tatem nung ojalai tenüngsang agütsütsü koba jungtsü lir temaja meshiteta saratsü asoshi ojala dang ano jungi asüngdanga ter. Idaki oba meshira sentong ya mepresent ta ni bilemer. Mezüngbuba nung, ajak dang shilem agirtem merang nung ano asenoki mener angadago kanga pelar, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Tiala ya ni bilemer youngest writer asütsübo asen Aor rongnung, la ano still nungji lir. Ni nebener rongnung la ya tanutsüla tebui tetsür ana agi aser tasenla teti tapu sang ola benjong lir. Ogo, ako ni. Doctor Sentep Imchen tebu aya, retired Cooperative Bank nung register nung, Cooperative lama nungi retired asü, aser pa tapu sang tanutsüla lir, tetsü tangtang tashi dang lir, Reverend Rai ka rongnung tapu sang ser tantsüla ola tembaji honor tulu lir. Tia lai kaket trok tulubo, trial basis amai, 2003 nung, Being a Theologian, Prayer Tower, April nung release sübo. Aser iba sülenji after gap of 11 years, year külen 2014 nung, Nokingketer MD Chujang Alang, 15 nung Aolima Nüksü, 16 nung Tanela Yazokba Jakla, 17 nung Aoki Nungi Christian Hymns aruba aser 19 nung Ao Pioneer Taküm Otsü. 14 nungibo kümshia kaka release aser Pioneer 25 biography züluba mapang nung she took little more than 1 year. 18 ji toktsür külen taküm ya aji salar, aser lai kanga dang junga, aji kümshia kaket ka zülubaji tesüngmangtsü ka lir. Iba kaket dang ya, ni ya asem copy ka nguogo. Aritaba flip asüba nung, la methodology ya more of library research, biography, saka idaki empirical aika dang lir. La interview agiba, tao nenok ni tejak mener mangur, ne noksa dagi lir. Nebu atema, neku atema interview asüba to, ya kanga uniqueness kaji, la empirical research mapang nung, na ya shiba to noksa tena dagi noka lir. Ano kanga tesüngmangtsü kaji, nebu leper nung dagi noka lir, leper nung, na Krebs 2 nung züluba. Aji Reverend Doctor Ivan Wati dang ni reprangogo, Impur nung aliba leper noksa tashi do. Aser nebu leper nung o koma zülu, taser tashi bo, aji noka lir ya. Ano, it's a wonderful. Aser ni bilemer, nenoki ya züngtsü kanga jangra lir. Iba kaket nung introductory note nung page 8 lir, aser contents nungji 697, altogether 705 pages. Saka idaki jenjangji 700 dang lir. Page ka nung sen ka ta madoker, paper quality tajung 705 pages nung thickness yang lir, paper ya quality tajung, hardbound, aser color noksa aika dang lir. Empirical ta süra expenditure aika dang lir ya. Iba kaket biography ka zülu nung 200 to 300, standard price ji around 300 agi ayoker. English kaket ya 200 to 300 price aser, doctoral kaket ya 500 to 700 aser, empirical süra aji tasangba aser. Tasünung biography 25, 697 pages nungji approximately adang around 25 pages. Kar 30, 40 alir kar 10 pages lir saka iba maji lir. Tasünung kanga dang junga dang bener araki tatsütiba nung lai zülutsübo aser ni bilemer ya shidako iba kaket ya not less than 1200. Biography 25 temba, aser hardbound paper quality, aser photo section ji color nung noka lir item ya, adang la expenditure ya, mi kaba sa mazür ni aira li doubt. Aji dang lecture nung. Aser lai züluba ni kaketji ajak mezüng kar züngogo, lai ya reader's perspective nung. Asen tazüngertemji tejaklen tenetangtsü yuba mai, aji tazüngeri züluba ma iba nungji lir. Contents, literary perspective nung ranga rich, it has rich literature. Ao oshi amshibaji literary aspect nung kanga rich lir. Aji ni lai temalen züluba ya ajak mezüng kar fliba süba dakla. Tai tema ajakji kodang meyoktetdir, it's a word. Adang tenüng agi dang 700 ji mishir madang saka tanü kaket saiba tenüng nung 600 agi agütsü. Asem waji joko tendaki angutsü. Ta idakji iba counter nung angutsü. Tesümangtsü junga ira catering specialized Dimapur nung. Temi kanga jungtsü jungar nema lir. Ya junger külen maritepi dang iba counter nungji kinunger nem nübu bilemteta siblings, grandchildren nem lir. Item jagi nübu otsü lungdaktsütsüsa, nenoki tanü sen 500 ali nung 500 laba to aji. Ta asüba maji, ajaki iba kaket ja alitsü asoshi ni mepishir, kanga pelar, ano talisa sen lenir, idaki kunda 34 tashi Kohima nungi aluagi, idaki amantsü asübaji, sorkar atema dang kasa lir. Ajak takalaka, ano, Chief Secretary, ola temjina, kanga pelar ni ta shisemer, and then idaki alir ajak tenüng nung, kaket zülur nem, congratulation, aser nung maneni küm shia. Aji kaka aji asütsü. La 30 sang lir, tang tashi nung trok zülugo, ano lai kaket aika zülutettsü. Aser tetsür, kaket zülur yabo tukong radang alir, alitsü ta ni bilemer. Zülua, zülua ji yamaji aor, taji ano, la kaket ni yaritsü masü saka la career nung dak still la süba nung o ka lir. Tia nung la yimjen, yimjen ta ka la aji yodang chances lir ta ka advertisement ka. Kaket dang masü la advertise lir. Iba agi dang senior saka ina rongji. Ujala Reverend Doctor Noksangchila, North East nung first women ordained minister ji lai. Ya Nagaland nung dang masü North East nung aodi. Aser March 3 nung 92 years complete tsü, 93, still active. Ni ama ka, sempet tajung kecha mali, saka Tsüngrem taochi agi ja aruba. Tanü yangi aor, tashi temeteter, tazünger, shisa akar, ajak sendena yur, kü dang angadang tushia iba nenok shakang nokdaktettsü, nokdaktetdaktsüba asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Aser tanü yangi kechi salem sako ibaji mapa küma inyaka aotettsü. Aser ano koba temoatsüji atemtsü agütsür, ibaji ano sarasademdi. Hallelujah. Tematiba takoksang taküm Tsüngrem. Na ama Tsüngrem onoki alima nung kong angutsü. Nai onok dang tesüngmangtsü meim aser ne chir Yisu Khrista kangki nung onok melena asütsü nai agütsü. Iba temoatsü sempet jagi onok taküm alir, aser iba tanela jagi onok taküm anir. Anungji, Kibuba, tanü yangi aor lak aika mechi nisung ishika shimteta, koba temoatsütem lemsatepabo, idakji Tsüngrem ano maneni tajungba inyakloka aotsü, tanü lanur putu nung na metetba aser na tsübuba nisungtem tetsü tebur agübajang ni Kibuba Yisu. Aser tanü yangi onoki kechisa shisadanga lemsateba arogo, item ajak bener onok senshia dang, O Tsüngrem, ne taochi agi nisung shia arakluba aser aoba, karsolaba, ajak nung nai aluka pei ki madong ta shila naniang ni ta kümtetdakba taochi tenüng nung ano kechi ajemtsü agüja renema lir ibaji asoshi nem temoatsü agüja sarasademer. O Kibuba Yisu, O na mulungsang. Amen. Chairman malia. Yabo madokto. Color na dokto mano. Thank you.